Jengjal, Tura, Garobadal, Sesela area-ni nomilko jikma ong·ode, bajalo su·samchik teptep me·su pale jikko alduna nanggen. Ampati, Purakhasia, Dalu area-niko jikma ong·ode, gulmurus bagan, cashew nut bagan bang·ako man·gen. Extra kam, boldalna matchu supply ka·ai jikko alduna nanggen. Baghmara, Nongaljadi area-ni nomilko jikma ong·ode, komla bagan bang·ako man·e, walchi kario me·a dentekteke jikko alduna nanggen. Rongjeng, Williamnagar area-niko jikma ong·ode, walo forest-niko bol cha·awe, salo ro·ong doktekteke jikko alduna nanggen. Phulbari, Tikrikilla area-niko jikma ong·ode, anaros bagan, gue bagan, bajalo pan paltekteke jikko alduna nanggen. Mendi, Resu, Kalkata area-niko jikma ong·ode, rabal bagan bang·ako man·e, wak matchu jile, Damra, Dudnai, Krishnai, Dorangre bajalona cycle-o te·rikko gate, ki·sang chibo pile jikko alduna nanggen. Angni indake baleke aganatanina, na·simangoni soba gisik sa·genchim ong·ode, angko kema ka·bo. Badia area-ni kamko altubate nika, na·simang comment-o comment ka·e aganatna gualnabe. Mitela.